Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong je bekkune gom ago paragan. Te mui do mo channelot prai ektal video upload gorilung, te se video gunot mui tomare hoi donge olode ba degeyonge olode Telegramottun game hele heleyo tenga hamei parede sen. Te tumi ek dagi manje udisso no obo obol Telegramottun game helele tenga paide sen. Te je je nahi udisso no obo, tumi mo channelot jei jai se video gun sei paribagoi. Te mo channelo nangan olode Bidhan Chakma Online guri ligile obo YouTube-ot. Tar pore te ebo, te mo channelot somi somai video gun sei paribagi. Te je je tumi Telegram game hela doccho tenga hamibatte, te tumi ek dagi confusion-ot ago obol, hon game-an mane helele jadi tenga peba, mane hon game-an akko jadi listing obo aide. Te senottei je je nahi tumi hobor no po, ecche judi ei video bo sode oi sokkene hobor peba, hon game-an akko mane helele jadi tenga peba ba hon game-an akko jadi listing obode. Te senotte bej deri no gurinei ekku mui tomare sen degem, te sen no degade olode bego first mui tomare hojoli guribar sembe olode ei video bo like guri do ekkena. Te se bara je je channel-o subscribe no goro, channel-o ekka subscribe guri rageyo, jene nahi mane aro future-ot video banele bego akke udisso po para. Te bego first olode mui tomare degang ebar hon hon game-ani mane jadi madi launch obar age. Te sigun ekkere mui tomare tarikkuno degem, te se bara game-aniyo huli huli degem. Te ibet olode jar jar nahi mane Telegram game hele hele tenga hamibar dap. Te ibet olode tomar bego first akko hi gora puribo, Telegram-o install gora puribo, te siyot account bana puribo. Tar pore te je game-ani mui hoi dim, se game-anir link-ani tomar hobor pa puribo. Te se game-anir link-ani hobor pade olode ba se game-anit sombege olode hi guriba, je video bo nahi ikkunu sor, se video bo toledi olode tumi description-ot jebade. Te description-ot jade ole hi guriba tumi, je video bo nahi ikku sor, te se video bo title-anot sibibade, ei legaganot aide, te ei legagan do no mijeboni ikkunu sotte video bo loi. Te iben olode just example-otte degangotte. Te je video bo sor se video bo legagano ugure sibibade ye sippong. Te se title-ano ugure sibibayo engere nebo, tar pore te ibet olode description box-o hulo jebode aide. Te description box-o bekkan sibibayo hulo no jebo, bego toledi more guri deba. Se more bo ugure akko sibi peba, tar pore te description-an hulo jebode. Te sengerine judi huli no janode oi, ei ibet more gurine deba. Se more bo ugure sibileyo direct hulo jebogoi. Te hulo jana poredi tar pore te aro ekkola ibet more bo ugure sibiba. Te sibi subai olode ei video bo, sotte video bo description-an hulibade. Te ei description-ot olode tumi bek game-ano link-ani pebagi di, jini nahi mui ikkunu tomare hoi dim de. Jemon iye ibet degor ine ole game-ani. Te je game-an hoi dim mui tomare, se game-ano nangano toledi se game-ano link-an pebade. Te se link-anot sibi subai direct game-anot lungibagoi di aide. Te ekkunu ebar description-ottun mane link-anot click guri gora hengerine tumi se game-anot somi paribagoi, sen mui tomare degelung. Te ekkunu ebar je game-ani mui tomare hoi dim, sini degang ebar. Te ibet olode ecche ei video-t mui tomare 10-chan game-o nang hoi dim be. Ekkurottun duri mane thum song hoi dim be aide. Te begottun akkoi listing obar agede game-an olode, ba launch obar agede game-ano nangan olode Catizen. Te ibet degor iben olode Catizen game-an. Te ibet olode just game hele hele coin collect guri tona. Te jokkene listing oi sokkene mane amare token dibek, se token-un ami beji bujai tenga ami paribonge. Te ei Catizen-an olode launch obode olode iye ibet degor, Catizen Cati will list on September 20. Tar mane ei game-an September 20 tarigot iben list obar agede. Jidinne list obo sidinne mane ibettun pebonge coin-un ami beji paribonge. Te hengerine bejana, tumi judi bichon no jode gicche gicche beji bujai tenga ami parede sen, te tumi mo video gun sei paribagoi, mui tomare ekkere beji degeyong. Iye video bot, ibet mui tomare video bo degei dong. Iye toledi ikko video agede, se video bot mui tomare mane sanne game hele hulai coin peyonge sigun beji degeyonge. Te ibet olode bego first nangan mui tomare degei dilung, game-ano nangan Catizen gurinei. Te iben olode launch obode olode September 20 tarigot. Te se poredi ejette siyen olode number 2-t, te siyen olode Rocky Rabbit-tan. Iye iben game-ano nangan olode Rocky Rabbit. Te ei game-anot judi somibale purane ole, te umli degeyonge doge doge video bo description-ot jeba, tar pore te link-anot click guri guri somibagoi di. Te ei game-ano launch obode olode, iben listing obode olode September 23 tarigot. Iye ibet degor Rap Bitcoin, mane Rocky Rabbit ei game-ano coin-ano nangan obode jokkene launch obo sokkene Rap Bitcoin. Te ibet likkonde olode Rap Bitcoin will be listed on MEXC and BINGX, BingX aide, igun olode ikko ikko exchange-o nang, igunot listing obode. Te ibet olode September 23 tarik degor ni. Tar mane Rocky Rabbit-tan September 23 tarigot ei majcho bidire listing obode ba launch obode. Te ibeno judi helode oi, haduak gorode oi, coin judi joma guri parode oi, ranking-ot somile sokkene coin pele sigun beji paribagoi dide. Te iben olode number 2 game-an. Te number 3 game-an olode, siyen olode Hamster Kombat-tan. Iye ibet degor Hamster Kombat-tan mui hullong. Te ei Hamster Kombat-tano do mane jidukkani nahi ibet ham gora pore game-an helade somoi, ibet engari sibi sibi coin collect gora pore, te se bara daily reward, daily cipher, daily combo hi gora pore, te se bara mane ibet daily task ani complete guri guri thana. Te ei game an launch obode olode September 26 tarigot. Iye ibet degor September 26 tarik guri lega age. Te ibet do tara announcement channel ot legi don. Save the date for Hamster Kombat TGE. TGE mane olode token generation event. Sidinne obode. 26 tarigot token generation event obode aide. Sidinne ole amare ei game anottun token un dibekke. Hone hudukkun pai token dibek. Te se token un ole pei pai ami beji paribong goi di. Te hengerine bejana hobor no pele mui tomare jokkene nahi se token un pei mui sokkene video banei bunai sige dim. Te senotte je je ei Hamster Kombat an helor, te tomatte olode good news ekbo ole, itte iben olode ei majot launch obatte jar ba ei Hamster Kombat an mane listing obatte jar exchange ot. Te je Hamster Kombat an je je helor, te tumi token judi pode oi, eligible judi ode oi, ranking ot judi somode oi, sokke token pele sigun mane beji pariba goi di. Tar mane Hamster Kombat ano do ei majot mane listing obatte jatte. Te je je tumi ei game an no helor, te tumi ecchettun duri mane hela arambo guri pariba. Te se link an mui tomare hoyong description ot di dong. Description ot je jai sot sibi subai somile goi abo. Te iben number 3 game ano mui tomare hoi dilung, 3 nomboro game an, jen nahi mane jadi launch obar age. Te ekku 4 nomborot ejette sen olode, seno nangan olode X Empire. Te ei X Empire game ano bek se anni mane sibi sibi coin collect guri pare. Te se bara aro daily task hi hi age sini complete guri gurai mane coin collect guri pare de. Te hon game an hengeri helana mui hoi ekko video baneyong, channel ot tumi check guri pariba goi. Te jigun jigun no banang mui tomare banei didai siguno mo channel ot upload guri dim. Te ibe X Empire ano judi helode oi, te ibeno mane listing obode olode September 30 tarigot, iye tarikko degor. Te ibe lekkone tara olode, "We are excited to announce the final date for the mining phase, September 30." Tar mane ei game an bana ami September 30 doge, 30 tarik doge heli paribonge. Tar pore te iben mane hele no paribong ar. Te je jidukkun coin collect goccho ba je jidukkun performance gocche ami, se onusare tara amare token dibek. Te token un di dai ba coin un di dai, token jen coin sen mone guriba de aide, se coin un di dai ami pei pai sigun beji paribong goi di. Te ibeno senotte je je X Empire an helor, te tomatte good news mane ei majot ibeno launch obatte jatte 30 tarigot. Te je je no helor tumiyo ecchettun duri hela arambo guri pariba. Toledi mui description ot link an di dong, hengerine check gorana seno mui tomare sige dong. Te ekkunu olode iben 4 nomboro eno hobor pela ebar, 30 tarigot launch obode sen. Te ekkunu ejette olode 5 tarigot. Te se game ano nangan olode Mimify. Iye ibet degor, iben olode Mimify game an mui huli degangor tomare. Te ei Mimify game an olode launch obode olode iye October 9 tarik degor ibet. Mimify will list on October 9 guri lega age one. Tar mane October majo 9 tarigot iben listing obo goi di. Te iben ejo ek majottun bej somoy age, te mone hole ibeno hele hele thei pariba, je je no helor. Te je je helor tumiyo mane haduak guri guri thei pariba. Iben olode ejo song mane mottedi ek maj somoy age, October 9 tarigot te ibe listing obo goi di. Listing mane olode sidinnettun duri beji parede aide. Te token generation event olode, hole olode sidinne token un don de. Te iben olode 5 nombor game an Mimify nange. Te ibeno tumi try guri pariba. Ibeno jadi madi mane ek mas agede ai. Te ikkunu 6 nombor game an ejette olode, te seno nangan olode Two Market. Te se Two Market ano ibeno jadi madi launch obo. Te ibet degor, ibet mui Two Market game an huli hulai degangor tomare. Te ibet do coin collect gorana, te se bare hi ham age sini bekkani ibet task ani gorana. Te task ani guri guri thana ibet. Te ei game an launch obode olode je October majot obogoi, ei ibet lega degor, "We approach the token generation event." Mane token generation event an tara guribekke olode late October ot likkon de oni. Late October mane je October majcho sej obar hadalle sokkene token generation event guribekke obode ai. Token generation event hole olode sidinne tomare token un dibekke de, jidinne nahi tara tarikko pelan. Te ibet olode ejo song tara tarikko no pelan. Te umuli hoi donge se game anit olode tarikko peleyon. Te ibet tarikko homole pelan sen je mane tara janibak. Te ekkun olode just likkon de bana late October ot bile ei game an token generation event guribekke. Te iben 6 nombor game ano iben hele hele thei pariba. Ejo song ibeno ektal ektal somoy age. Te Two Market nange olode iben game an, te toledi olode link an peba, je je tumi ejo song se game anot no somogoi. Te 7 nombor game an olode, seno nang olode Cats, CATS Cats. Te ibeno jadi madi launch obo, te ibenoro mane ejo song tarikko fix noi, homole launch guribek ba homole listing guribek. Sene ejo song ibeno Cat anor tarikko mane fix noi de aide. Te ibeno ejo song je somoy age, te jadi madi o guri paron, hintu ejo song tarikko jani no don de, homole list guribek sen. Te iben olode number 7 diye mui tomare hoi dilung. Te number 8 to ejette olode se game ano nangan olode Blum. BLUM, blum. Te ibe do mane simple simple ham thaide aide bana task ani complete gorana, te se bara coin collect gorana, te se bara aro wallet-to connect guri gurai thona. Hittey jeguno Telegramot game heledong sat wallet connect guri thobore one. Te mui hoyekkani game hele hele degeyong, hele hulai video banei banei degeyong, te sigun do mui tomare hoi dong, wallet connect guri thoi pore gurinei. Te ei Blum game ano ibeno jadi madi obar, listing obar chance age, te ibeno tumi hele hele thei pariba. Te ikkunu ejette olode number 9-ot, te se game ano nangan olode Lost Dog. Te se Lost Dog an ibeno tumi hele hele thei pariba. Te ibet degor iben olode Lost Dog game an mui hullonge aide. Te ibeno jadi madi launch obar age, te ibeno tumi hele hele thei pariba. Te ei game anir olode esong mane fix date-to no don de. Homole launch goribe guri ba homole listing goribe gurinei de. Te hintu bego first degeyonge sinit olode ekkere mui tarikkuno degeyong homole homole listing obo ba homole homole token generation obo ani. Te ikkunu Lost Dog an ibet mone hole tumi ibet do somi somai mane coin collect guri guri thei paribagoi, game hele hele thei paribagoi, daily task ani complete guri guri thei paribagoi. Te jokkene nahi launch oi ba listing oi sokkene tumi tenga pebade judi ranking-ot somode oi. Te number 10 olode bego last-an, se game ano nangan olode Gems. Ibet degor GEMZ gurinei Gems degor. Te ibet do bekkani mane je mijedi game ani ekkan hele janile bekkani hele janiba. Te ei Gems game ano se ani daily reward mane collect gorana, te se bara daily announcement, iye channel hi join gorana ini age. Te se bara ibe do mane coin joma guri guri thana. Tar pore te iye engari sibi sibi mane ibe do coin joma guri pariba. Te daily combo, daily reward, daily code agon ibe do. Te sini mane complete guri gurai tumi ibet ektal ektal coin joma guri thei pariba. Te jokkene launch oi ba jokkene listing oi sokkene je coin un peba sigun beji paribagoi. Te ibet olode 10chan game-o nang hoi dim hoyong tomare, te 10chan game mui game-o nang hoi di purelung. Te je je nahi ei video bo sela, je hobor pela ebar, huni mane September majot launch obar age, te huni akkoi launch obo, te huni deri poribo, te sini mane gome dale hobor pela ebar. Te aja gorilung ecche video bo je je sela, te tumi mane ecchettun duri ei game ani mon di guri hela duriba, hittey jini nahi mane jadi madi launch obar age, sini ekka mane mon di helibade ai. Te derini agede siniyo hele hele thei pariba, te sini do ektal ektal coin collect guri guri thei pariba. Te je je nahi tumi ei game ani helibar porane oi, video bo description-ot mui link ani di dim, sottun sibi subai tumi somi paribagoi. Te obo ecche video bo endoge thum gurim ikkunu, te je je video bo gom pele ekka like guri do, share guri do, te channel-o ekka hamakkai guri subscribe guri rageyo. Te channel-o subscribe guri ragele olode te aro enne dol dol video sei peba. Te je tengagun tumi hamiba sigun hengerini mane bejibagoi, hi gora poribo sini bekkani hobor pebade. Mui video banei banei mane tomare sige dim be. Te aro ekko nuo video loi jadi madi dega obar mui tomaloi chesta gorim.